Singlon mapangi isum tafam oiriba leihau leiraba Manipur tampaki lobuk-sing amasung singlon-singgi manungda leiba apikpa tampaksingda sana phige tholamba phau lokpa loisilakle. Lokliba phau-sing lawmi-singgi yumda khara, lawpu-singgi kaida khara saina yenthoknaraklagani. Muknabagi awaba amasung omsaknabagi maisa ka hena phangdaba lawmi-singgidi nungaiba mikupni. Adubu sahi ani helaba phawbada tangtaba leifam khangdriba lanjenariba mioysingna uramba lawpham kayadi sangba ngamdana leiri. Khara amana lanmina ngaklaga law unakhi, masigi mathakta phau satlaba matungda thokiba ising ichawna sokhankhiba lawpham kayadi ningthina lawlokpa ngamkhidre. Aduna sahi sida sangsatta phau thok leirabasu phau puthokpagi sangdi hanadagi soidana hantharamgani. Puwari hangatna yenglurabadi Manipur masagi pothokna lemna pana hingjaba ngamba leibak ama oirami. Sumi madu mising yamdabagini haibasu yai, adubu matamdudadi haujik puthokliba chathok leiba phaudi leiramde. Aduna ahanbagi wafam asi pungchum chumi haibadi yaroi. Mapung oina yengbada Manipur ngasidi maromdom leppa ngamdraba mipal tangba state ama oire haibada yeningai leiroi. Nongmada sizinariba sari thakliba ayamba mapandagi pusilakpani. Insang thaknaba phadigom phawba mapandagi puraklaga sabagi phibamda leire. Phibam asi karina ohelakpage haibadu luna amasung kupthana khanabadi iu udri. Sinjaka aikhoida thengnariba leinatina punsi nungsangbaga amasung leibaki sel thumga leinaba marida ka hena pukning changsinba ude kanade khanbadagi oirambasu yai. Tasengbadi sinjak haibasi thawaini. Sinjakta langoi chankraba phurup adu mikha polaba phurupni haibada haimanba thokloi. Aikhoi pumnamakna khangi madudi pothok puthokliba khunai adu ahingba khunai amani. Masigi ona tainabada pothok puthokpa ngamdraba khunai adu hinglabasu asiba khunai oirabani. Maramdi pothok yaudana miyoibana hingba ngamde. Leibak amana masagi konanaba chapchaba pothok puthokpa ngamdabadagi amana amadagi mateng launabadi pumnamakna taunaba thabakni. Adubu khop-khoppa mapandagi pusilakpa potlamda tangduna hingba haibasidi haugatpa wagadabagi khudamni. Manipurda ngalingay matamdagi yum amagi konanaba, yumgi akoibada ingkhol koiba, kum amagi sanaba liduna thamba, kungangi lamdamsingda haujik khara makhai chatnarabasu, sahargi lamdadi mi phawba leinaba lam leitabagi phibamda leirabani. Aduna leiraga saba tabani. Hawai chengwai, tilhau sanam, thum thau, manamasing lamdamsida ningthina puthokpa ngamdre, mapandagi gari mapot honjilaktuna yoli. Pusilakliba potlamsing adu haksang sokningai oiba masaki sang kaya yamna yawi khangba ngamde, hingnaba haunaba leiraga saduna adumak lakli. Pothok puthokpa haibasida maroiba masal ahum changi, madudi ahanbada lam, anisubada thabak sunaba mi natraga maki mateng pangnaba mesin amasung ahum subada haudok selni. Masal ahum asi yaudana saukhat tharang paikhatpa amasung pothok puthokpa ngamloi. Manipurgi lawrok matungi lawbuksing Thaubal Kaksing amasung Bisnupur districtki mafam khara khak natana ayamba lawfamsing tha taruk lomdi sizinadana adumak leiragani. Masigi maroiba maram kharadi ising marang kaina phangba ngamdaba lawfam ayamba lawmisingna mapu oidaba haibadi mingondagi lawsal piraga law uba haudok sel leitaba amasung sinmi leitabadagini haiba yai. Malemgi nong yamna suba mafamsinggi manungda ama oiriba Manipurda ising yoksinba ngamdaba haibasi mahausa lairembida tainaba yaroi. Isingi tungpham oiramba patsing ayambana phumjinkiba ising pinaba dam kaya sarabasu mathau ningthina tawhanba ngamdaba haibasi ising phangdabagi maru oiba maramni haiba yai. Aduga amaromda Bharatki oina manaba khunai ama semnaba pandamda land reform tawduna lawyam sabagi chanabi muthanaba sangsilakpa akanba khongjanggi saruk ama oina the Manipur Land Revenue and Land Reforms Act semkhibani. Law asi chanarabasu Manipurda lawyam sabagi chanabi muthatpa ngamdri. Lamdamsigi law ayamba miyoi khara khaktagi khutta adumak leiri. Madugi mathakta aina sillana wahanthokpiduna singi lamsing mapu palhandabagi phibamda uhalli. Masigi mathakta the Manipur Conservation of Paddyland and Wetland Act 2013 semlabasu lawfamsing mangbagi sangdi hengalakpagum tawri. Pumna maksigi mathakta pothok puthokpagi khwaidagi maru oiba masal thabak sunaba mi leitaba asini. Maramdi Manipurgi miyam su nomlaga hingani haiba wakhalda thajaba ingam ngamdabagum tawi. Amaromda lamdam asida masana sel puthoksaraga pothok puthokpagi thabak paikhatpa ngamba mi masing yamde. Pumnamak oidunasu pothok puthoktaba khunai ama oina leiribasi karamna kokhanba ngamgadagi haibasi khanadaba yadaba wafam amani. Sanana mayung oiba lupana mafel chanba lamdam asigi miyoising namthakna nungaina hingba yagani haina khunaida wakhal khalhaliba namthaki lang asi ihan hana thadatpa tadabra. Namthaki maikum hangdokpa matamda asengba tarangba numitki mangal ubagum ahingba khunai ama karamna ohengadagi haibagi yening hulakani.